Sikla sokha, sikla lokha, torkha, khasikha. Muniso wngwi achai phaiwi saboni kwpalo tamo wngnai, abo kebo saimanya. Bahai khe mwtai tagwi rohorkha, bo jorao tamo wngwi thang kebo sawi manya wngo. Belai kheno khairokma sinsa koktwma Baby Tripura achomsa mokol nukliya wngwi thangkha porna jorao. Mani okni achai phuruni siming mokol phiyogwi mokol kwkrwk wngwino buma buphani mwkhang hayungni naithothok nugwi phaimani. Tabuk achomsa mokol motokjagwi mwnakni pohoro thangna nangkha boni mokol kolnwi. Koktwmao saimankha, 2019 bisio madhyamik amjokmung riphuruni simi achomsa mokol nukya wngwi thangma bai 6 bosor kawi thangkha. Nokni nukhungni je tongmani manwi khwnwi phalwi nailaikha, haiphano kolokya rang chukyani jarwi jorani bisingo jai khe naimanya wngma bai teibo bariwi thangkha. Paithago lachichitwi phano buino nukma hai kheno kha gwnang maya gwnang lukurok social media tei chubalai tongmano nugwi bukhuk Baby Tripura paithago Nepal hasteo tei waisa naijakna bagwi hasteni kha gwnang maya gwnang lukurokno chubachu sanjakha. Kebo bini mokolni muktwi yorwi kabwi tongmani chubachu sanmano khairogwi tongkhe je mantwi chubalaijadi. Boni account number o 48 Karamsora bwkhasteni Dokhin Dumasora Modonpara kamio tongnai takhuk Mihir Kumar Tripurani sajwk Baby Tripurani umor 23 bosor wngkha. Porna jorao si tabuk omo hai. Maphani nukhungno naikolnani jorao si omo hai. Takhuk bukhuk mare kiching bayabrok bai tongnani jorao si omo hai. Bo jagao sogwi sinai o Baby Tripurani mokol. Takhuk bukhuk mapha mare kiching ni mwkhangno naina muchungwi bo nukliya. Lachi kirtwtwi phano yokliya. Buino nuktwi sago kwlaijakha bini mokolni jala, rangni jala, chukjayani jala. Porna muchungo mokol nukya. Takhuk bukhuk mapha maya mare kichingni mwkhang naina muchungo. Haiphano kwpalo omo hai phainai nangkha Baby Tripurani mokolo. Je nugwi tongnai bini mangpilino, bini mokolno je khairoknai hasteni lukurok, maya gwnang kha gwnangrok, bini account number o norok chubawi mano je mansak. Norokni chubamani bisingtwi bo kaham treatment khlainai hwnwi kok rikha. Lukurok ano kha jibu maya gwnangrok kha yokjakdi ano khe ang bongni chubachu man muchungo. Amo nai nini mung tamo? Baby Tripura. Sa nini mokol je nukya wngmani, bisi bwswk kakha? 2019 o ang matric o mani hinkhe, to 7 bosor. Puila bo hai khe nukya wngmani abo? Puila hinkhe mokol ma tongkha, nobar rok nai manliya, hinkhe, ari khe, mokol ma thok hinkhe, ker ker nukya thangkha, halik halik khe. Nwng aphuru rogo bwswk bosor wngkha nini? Aphuru tong tute songkha hinkhe aphuru. Hinkhe songkha. Nwng bo class pori tongmani aphuru rogo nukya aphuru? Ang matric rwi tongo. Matric rwi tongo no? Aboni yagulo tai pori manliya ta? Mokol nukya wngmani yagulo. Bo school o pori tongmani bo? Kotisa. Aboni yagulo nono bo saknai nok rogo twlangjagwi naijakha? First hwnkhe khulai thangkha. Madhusudan doctor bai naijakha. Khe oro pori khai, oro bo 2 mas twi pore phaidi hinwi thanglai manliya. Khe oro khe Satyajit Pal oro thangkha, college oro, hwnkhe college oro thangmani bo aro 2 mas. mas ni pore phaidi hinwi thangmaliya. Hwnkhe Agartala foundation khainani oro bo thangkha. Hwnkhe bini oro 2 mas phaidi hinkhe thang, dui tin bar thangkha, thangmani se aro phaidi hinmani thangwi maliya. Nini baba tamo samung rok khlai nukhung naikolwi tong tabuk? Borokni oro mistari kam khaio. Norok bukhuk bwswk nogo? Chwng char jona bwrwi mamang. Nwng khai okra da jotoni? Nwng nini je mokol nukya wngwi tongmano nwng mokol nuknani da muchuk mwnai? Lukurok, kha gwnang, maya gwnang lukurok no nwng tamo koina muchung nini o bohai wngwi tongmano twiwi? Lukurok ano kha maya gwnang rok kha yokjak ano khe ang bongni chubachu mano muchungo. Bai, nini chwrai je mokol nukya wngmani puilani bobo hai khe abo hai wngmani kwlaikha bo? Mokol wngkha matric porikha roi paikha hinkhe no mokol motogo motogo hinwi phuka phile. Mokol phuka hinkhe songya jora hinkhe nukya rongwi tongkha. Hinkhe ulo khe bo tama rat kana duk doi hinwi rok chwng oborokni se bithi rok charai tongkha nai rok. Ulo hinkhe bas bario nukya hinwi thangkha phile duita duita. Nog agi rok le jana manjak di bo khe o. Hinkhe iphone jora se. Oboni sakang matric rok horni simi no. Hinkhe ulo khai Kulai rogo mokolni doctor tongmani Kulai rogo twlangkha, char pas bar rok thangkha bili. Hinkhe abo mas paikhe mas phaidi hinpile, bithi roi hinpile. Hinkhe oboni pore khe o Satyajit Pal khai gang khe sibo, hinwi borok sibo. Hinkhe Kailasoro thangkha. Hinkhe Kailasoro thangmani pore khe Agartala bo thangsinai Phani Sarkarni oro bo aro mokolni gam hinkhe oro bo thangkha. Hinkhe phaini mas phaidi hinkhe o maso thango. Aro mas phaidi hinkhe o maso thango. Waisa waisa thangnani se bwswk rang nango hinkhe ba gari reserve rok se ma thango hinkhe ba nukya borok no le bari khe passenger kai thanai. Hinkhe ulo hinkhe ba rang kwrwi kha aro bahanok bo bo bono simi naio, bono phwrwngya bo tongmaliya, bono bo phwrwngna nango hinkhe bono bo nainani hinkhe rang kwrwi khe thangmaya bwle. Bini se kusura ko tak bo class o pori tongma? Fourth semester o se kabai kha. College o? Na college o. Kailasoro. Kailasoro college o? Hinkhe ta aro jotoni kusu khe teno, ta bono se boi logra maya kho, bono twlangnani bagwi. Tuition simi se thangwi thango. Hinkhe ta khe borok naina rok ni manchuk ba rang rok kwrwi borok puisa rok. Khlaio, Nepal o hinkhe hai hamo hinwi hinkhe ba chwngbo khe baka thangnani muchuk kha pile, hambai de hamya doi khe naijaknani muchuk kha pile Nepal o thango. Ebni ta aro khai sajak no. Nini dara mistri kam rok khai pile, buini building rok tang pile. Nini chara je ai khe ongmani yagulo, social media ni mangpili twi khe to kwbangma kha gwnang maya gwnang lukurok baksa chubajakmani bo nugwi tongo. Ai khe nok phunukjak de lai thanai jora rogo? O Bishal chong phai phunuk paikha. Hinkhe age Guwahati twlangmani rok tomo hai video sidio khaiya, bo personal chirin chirin se thik phuruk twlango, rang rok bo kha naikha phaikha rok bo. Hinkhe o Guwahati thangma bo 3 mas ni pore phaidi hinkhe thangwi manliya, rang kwrwi borok hinkhe ba jekhe bo phunuknani nainai chwng 3 mas ni pore phaidi hinkhe borok hinkhe thangsi manliya hinkhe borok se chubawi thangmani ba. Takhuk Bishal ni twi khe je phunukjakmani yagulo lukurok ni hamjakmung ba khairokmung rok bo bahai khe mankha no? Bishal je chwngno maya nangwi kham swchang kha pile, hinkhe bo chini bini bagwi bini photo rok twiwi chanda collection khai bajar bajar rang 7250 taka bano taka joma rok phaijak kha. Hinkhe tabukno bo ongorok saka pile ang bo nong loge thanai nok rang kari mankha amtwi hinwi sajak pile bobo. Bobo ang je khe ama se phari khe nai no. Hinkhe je maya gwnang rok chini bukung bara Tripura sa hinjaknai rok chwngno khe maya nangbo hai. Ari khe chubachang muchuk phile ang khai. Paithak ibono last nainani muchung kha phile. Acha, tabuk. Khe phunukya de emne bo? Nukya, tesra kai kisa kisa nuk phile. Boi tabuk nini charai bumung Baby Tripura na? Bini mokol nai khe to gam baksa baksa lukurok gamphung hinwi mano no? Gamphung hinwi mannai. Naikhe hinkhe mokol rok kuchung se, o kuchung wngma bo Guwahati thangwi phai se, khe chungbo chungma lai. Koi himani bai sugya, chwngno khe ang joto mane kuno hingsa tang di. Ani basana simi, ani basani jibon no gam khai mankha hinkhe, je chwngno maya nangnai rok bo, arai se gam wngnai. Nongni parani bumung ta hinjak boi? Modon para. Bo Bidhan Sabha bai khobjak? 48 Koromsora. Block khai? Block khai mono. Mono ponchayat, block ponchayat. South Dumasora ponchayat. Chwng MLA rokno bo hinjak jak pile ang. Kiya Chubadi, kiya naidi, ahino bakha bakha rok kabai, mane borok phutruk sarok kaple. MLA borom gwnang nong oroni MLA to chubai bo tongo, lai thanai jora rogo chwng social media bo kwbangma nugo.